Queen Elizabeth ke baar ane kas iem jong ka ribilat kala klat no menta kamit. Kini kas iem kala dap kandai pendudus nem ke arta. Bat kala sensar ya ka ribilat hadu nyo pos nem. Kasi Elizabeth kala syongka bat Prince Philips ubalang klat akini kis nem ke beradab no. Kemudian tak kini klat no jong kas iem jong ka ribilat ke bamut ya ka kat sima pabilan on chimti no da Prince Charles. Kapamuat bahawa Prince William bukhun menekong jong Prince Charles unlong uwepat uman simti nande u badon hakar lain ka menekong man simti ya kam seim. Kasi Elizabeth kala simti ka khat ane ka kiwi ka khat akasam sejak nas pa asan puar. Bakal rong ka wei ne kino sensar ki ba jarong tam ma sensar haga perthai.